Welcome, sir. Nelitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council Honorable CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang, alangli nangle-iklo, lapen ke itum pini bangso ajaime katheke ingdeng Honorable MACs kedo-an, man kedo kachopharpon Padma Shri alangli sitame nangchetongdun. Man kedo former KCS amaiphu Chandra Sing Kro alangli sitame nangchetongdun, alanglitum aphan sitame atheng songan choji aphansi ilitum chesik-iklo. Lapente Sir Rajiv Kro, Rino, lapente ilitum nongkopai keme pen nangchetongdun, Sangpi Sabina Teronpi, alangliphan sitame dam. Chini abang ke lapu henlo, tangte dothulang pusi birta nangpali. Lapente pasi pachinilo. Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture EM, neli nanghem rapet Surjya Rongphar ke.